À l'encre de mes sécrétions, des paysages gris inoxydables. Les catholites des gibets, alchimistes du sang fielleux, et la sergent-major des songes. D'aussi loin que va ma mémoire, je les rêvais entre mes doigts, afin de vous écrire des livres, des châteaux, de cordes et mandragores, de ces enfants que l'on fabrique, avec un peu de bile noire, qui sentent la sanie, comme les cattléas. Ces petits dos pendus sont des amours candides, que vous bercez entre vos bras, des poupons de peau rose et grise, que vous langez de vos caresses. Pourtant ils portent les bajoux plombés du vieux qui tue le ciel d'hiver. Ma plume tracera, à l'encre de mes sécrétions, des paysages gris inoxydables. Les catholiques des gibets, alchimistes du sang fielleux, et la sergent-major des songes. D'aussi loin que va ma mémoire, je les rêvais entre mes doigts, afin de vous écrire des livres, des châteaux, de cordes et mandragores, de ces enfants que l'on fabrique, avec un peu de bile noire, qui sentent la sanie, comme les cattléas. Ces petits dos pendus sont des amours candides, que vous bercez entre vos bras, des poupons de peau rose et grise, que vous langez de vos caresses. Pourtant ils portent les bajoux plombés du vieux qui tue le ciel d'hiver. Ils montrent à leur commissure des hématomes bleus, des pustules transies, et l'anus qui leur sert de bouche est une myrtille étoilée. Ils sont des trônes gras d'odeur, pressés ignoblement les uns contre les autres. Ils palpitent jusqu'à ma peur, cou rapproché, petits, hideux, et une odeur de merde en monte. Ils sont mes tripes entassées, totems de la chambre du temps, avec des parapets d'yeux, de nez et d'oreilles. Leur front haut est un mur sournois qu'ils revendiquent, carte d'un no man's land laissé là comme un mot obscène, par des passants, violeurs d'enduit furtifs, qui ont le geste prompt avec la nuit comme McFarlane. La lune seule éclaire et n'ira l'évidence de leur visage plat, sous le feutre baissé. Vous enfoncerez dans cette chair qui bouge et vous avalera avec de grands bruits d'eau. À l'aube, endimanchés comme il le faut en de pareilles circonstances, les sorciers du village ont promené sur leurs lèvres, gercées par des décennies d'esclavage, un vague sourire. Tu comprends. Ok. Ok. À l'aube, endimanchés comme il le faut en de pareilles circonstances, les sorciers du village ont promené sur leurs lèvres gercées par des décennies d'esclavage un vague sourire étrange. Ils sautillaient avec raideur, leur débraillé sentait la bière. Ils avaient enfilé les hardes de leurs maîtres morts. Pas une des cravates qui flottaient dans l'air huileux du jour ne manquait au lustre de leurs chapeaux claques, à leurs bottes étincelantes. Leurs lunettes de plexiglas, leurs cheveux électrocutés accentuaient leur ressemblance avec les savants. Je suis un petit prodige. Étrier de Kirchner, modèle américain. Chasse-greffon, tire-fibrome de doyen. Adénotome de la force et costotome. Endimanchés comme il le faut en de pareilles circonstances, les sorciers du village ont promené sur leurs lèvres gercées par des décennies d'esclavage un vague sourire étranger. Ils sautillaient avec raideur, leur débraillé sentait la bière. Ils avaient enfilé les hardes de leurs maîtres morts. Pas une des cravates qui flottaient dans l'air huileux du jour ne manquait au lustre de leurs chapeaux claques, à leurs bottes étincelantes. Leurs lunettes de plexiglas, leurs cheveux électrocutés, accentuaient leur ressemblance avec les savants fous des classiques de l'épouvante, qui fabriquent un homme avec quelques bouts de carton. Ils dansaient la peau de chagrin, danse d'adultes responsables, pas de deux des grands travailleurs. Ils sont venus jusqu'à chez moi. C'est l'heure, m'ont-ils crié en arrachant mon lit de dessous mes épaules. Le projecteur braqué dans mon visage, l'heure, ils n'ont pas précisé de quoi. Moi, j'ai répondu merde, vous me faites chier, un peu par blague, un peu, pour leur montrer que je connaissais bien la vie des excentriques, et puis par peur, bien sûr, de la lobotomie curative et légale que le pied dans ma porte ils tâchaient de me vendre. Tu te sentiras mieux après, me disait-il, et comment en douter, je voyais clairement leur éternel sourire, virudo sur leur bouche. Alors j'ai tout signé. Sans lire les petites lettres, j'ai accepté les rites des cérémonies de passage. J'ai plongé ma main dans de l'œuf battu. Soigneusement, je l'ai roulé dans la farine. Quand elle a été parfaitement blanche, à l'exception de quelques grumeaux clairs qui demeuraient au coin des ongles, j'ai refermé mon poing. Je l'ai tendu à l'œil de bœuf. Les sorciers ne m'ont pas ouvert. Ils me disaient, si tu le désirais vraiment, tu serais de nous autres. J'ai donc mis les gants qu'ils daignaient me tendre,
des gants de chevreau jaune, cuir clair dedans, poil dru dehors. J'ai fermé ma main, remontré mon poing et cru sincèrement que ne nous séparait rien d'autre que cette porte close encore et leur aînesse. Mais les sorciers n'ont pas vu faire. J'eus beau me dessiner un visage de femme, ainsi qu'ils me le demandaient, tenter de les copier dans mon port et le mouvement de mes lèvres. Les sorciers virent la soie peinte, là où se trouvait de la peau. D'autres symboles étaient requis pour pénétrer dans cette fraternité secrète. D'autres chibolettes qui tordaient ma langue. Ils me voulaient bouser gravats, ils échouèrent. Mon initiation terminée, les sorciers sur le sol se fixaient avec le dégoût de ceux qui ont passé ensemble le temps de la fatigue en vain. Vous me faites chier, par comprendre un peu par blague, que je n'entrerai pas. Pour leur montrer que je connaissais bien la vie des excentriques, et puis par peur, bien sûr, de la lobotomie curative et légale, que le pied dans ma porte, il tâchait de Je me retranche sous la beauté des tapis. Les froids ravisseurs rôdent absurdement, et ma nourrice bienveillante, au bout de ses doigts duveteux, tient l'emplâtre de pois et miel qui caressera mon larynx. Ma force tout entière s'est endormie dedans. L'air est lourd de poussière et sent le cinnamon. Tout bruit du désespoir des mots, les mots du jour et les mots qui reviennent, ma tête engrouille et je la porte, imitant les héros enfouis, avec mon corps à mes genoux et ma main droite à ma maisselle. Je suis en mal de moi. Mon souffle fait jaillir les monstres au-delà des murs. Pendus les masques, massacres aux yeux émouvants, me contemplent, j'admire, les sentiments bien peints sur leur bouche de bois verni. À leur cou, des carcasses bougent, car sous ces visages si frais, les flammes d'un bûcher mot. Je suis en mal de moi. Mon souffle fait jaillir les monstres au-delà des murs. Pendus les masques, massacres aux yeux émouvants, me contemplent, j'admire, les sentiments bien peints sur leur bouche de bois verni. À leur cou, des carcasses bougent, car sous ces visages si frais, les flammes d'un bûcher morose bercent d'ombre des rideaux d'orange bruni et de feu. La perspective est devenue, par place, inexacte et terrible. Les angles aberrants m'effraient. Dedans, les chiens de feu, les grandes bêtes noires, s'agitent en couinant et se mordent d'attendre. On les libère et que s'achève la grande douleur de la viande, et qu'à la recherche de neuf, ils grattent jusque sous le derme, les bouts de soie mélancolique, ils trouvent du silence, je les aiderai de mes doigts, une phalange feront des griffes, tous ceux qui en moi peuvent mal faire, s'arment déjà, et l'impatience de ma propre curée s'éveille dans mes dents. Des anima. L'accusateur est l'homme loup que j'avalais à ma naissance, mon jumeau duveteux, gyrovague et fragile, assoupi dans mon sang comme une métastase, aussi jolie que prometteur. Il est renu le plus souvent, enveloppé parfois dans une écharpe noire, et ses joues et son front écailleux sont le crible de langue de ce ballottant, au vent de rapine défaite. Ses mains sont de longs anathèmes, et ses pieds des sabots de verre où nagent sans repos des poisons vernis. Mon crâne, grâce à lui, est un argot immense. 100 000 yeux sont toujours braqués sur mon dedans, et mes pensées, à leur lumière, marchent en rangs étroits jusqu'à l'accusateur. Elles sont vent une par une, le cou rentré comme elles s'envolent, les oiseaux vers les guillotines, la honte est dans leurs pansements. Elles sont des soldats qui marquent la cadence, des joues émaciées et des sièges trop longs. Leur combat n'est évidemment qu'un sac de sable qu'on éventre. L'accusateur danse dessus, faisant vibrer les anévrismes, et l'on entend un cri monter des profondeurs. Endimanchés comme il le faut en de pareilles circonstances, les sorciers du village ont promené sur leurs lèvres gercées par des décennies d'esclavage un vague sourire étranglé. Ils sautillaient on avec regardait sans fin couler la débraillés sentaient la bière. Bonbons maltais. Ils avaient enfilé les hardes de leur maître mort. Pas une des cravates qui flottaient dans les ruisseaux du jour pour tromper le sec et le souvenir. De leur chapeau claque. Belladone pour les paupières, la peau trancha un jour la gorge de la soif, en faisant croire à la beauté des tableaux des maîtres. C'était fini que d'être aveugle, on comprenait du bout des doigts la tripe et le marbre et le nerf, et le cri du soie, on mentait. Ils dansaient la peau de chagrin. La nuit dégoulinée autour de l'aquarelle, on la gardait en gorge, comme un étui à l'âme ou bien comme un poison. On en savourait les nuances. Contre les lèvres, en arrachant mon lit de dessous mes épaules. La peau laissée dessus, le projecteur braqué dans mon visage, l'heure, et l'indigo poivré des veines. Oui, il y a une mise en scène. Voilà. Là, tu vois, sur les organes génitaux, car je suis un petit prodige. Étrier de Kirchner, modèle américain. Chasse-greffon, thyrofibrome de doyen, adénotome de la force et costotomes,
Trocars pour percer l'œil ou microkératome. Spéculum vaginal dit de Cusco, Davier. Cisaille à sternum de Brunner pour les gauchers. Compas pelvimétré, piège à amygdale. Ouvre-bouche rongeur à l'âme vertébrale. Bougie égard pour bien dilater l'utérus. Écarteur de Buckley avec griffe pointue. Allen au Busweger, scalpel, stéromètre, pince à fixer d'Elching de 12 cm, spatule de Heifetz, et couteau pour le nez, la variante Joseph, trocard à robinet, aiguille Barbara du type auriculaire, couteau de halle pour tailler la dure-mère, pince à iris de greffe à disséquer Semcamp, de l'euriche ou cochère, classique de Péan, trocard pour la lobotomie ou le cotome, son de lacrymal et ciseaux de Metzenbaum, spéculum. Leurs lunettes de plexiglas, leurs cheveux électrocutés accentuaient leur ressemblance à un corps souffrant qui demande du secours et qui n'en aura pas, puisqu'on ne sait pas le soigner. Mais tu sais, le médecin est comme ça. Le médecin, il manipule les corps comme... Car je suis un petit prodige. Étrier de Kirchner, modèle américain. Chasse-greffon, tire-fibrome de doyen. Adénotome de Laforce, écotostome. Trocard pour percer l'œil ou microkératome. Spéculum vaginal dit de Cusco, Davier. Cisaille à sternum de Brunner pour les gauchers. Compas pelvimètre et piège à amygdale. Ouvre-bouche rongeur à l'âme vertébrale. Bougie égard pour bien dilater l'utérus. Écarteur de Buckley avec griffe pointue. Allen au Busweger, scalpel, hystéromètre. De soi mélancolique, qu'ils trouvent du silence. Je les aiderai de mes doigts. Les phalanges seront des griffes. Oui. Tous ceux qui en moi peuvent mal faire s'arment déjà, et l'impatience de ma propre curée s'éveille dans mes dents. Comment dire, en variant beaucoup. Parce que là, tu le lis comme une espèce d'inventaire. Oui. Regarde si tu peux pas le lire d'une autre façon. Parce qu'il y a beaucoup de noms qui chantent là-dedans. Oui. Car je suis un petit prodige. Étrier de Kirchner, modèle américain. Chasse-greffon, tire-fibrome de doyen. Adénotome de Laforce, écostotome. Trocard pour percer l'œil ou microkératome. Spéculum vaginal dit de Cusco, Davier. Cisaille à sternum de Brunner pour les gauchers. Compas pelvimètre et piège à amygdale. Ouvre-bouche rongeur à l'âme vertébrale. Bougie égard pour bien dilater l'utérus. Écarteur de Buckley avec griffe pointue. Allen au Busweger, scalpel, hystéromètre. Pince à fixer d'Elching de 12 cm. Spatule de Heifetz et couteau pour le nez, la variante Joseph. Trocard à robinet. Aiguille Barbara du type auriculaire, couteau de halle pour tailler la dure-mère, pince à iris de greffe, à disséquer Semcamp, de l'euriche ou cochère classique, de Péan, trocard pour la lobotomie ou le cotome, son de lacrymal et ciseaux de Metzenbaum, spéculum nasal de phare, râpe de Piti, crochet pointe carrée de Perse, bichourie, perforateur à main de Hudson et Gouja, os, rugine, ciseaux à iris délicat, stripper, couteau à végétation de Beckmann, râpe de Mals, scie de fer à bœuf pour le crâne, élévateur de Langenbeck, burin coudé, écarteur de Balfour pour le ventre, stylet, couteau à ménisquer, curette alvéolaire, ostéotome, hystérolabe de Sommer, burin, pince à ôter les ongles, le dissecteur, le couteau à végétation de Beckmann, râpe de Mals, scie de fer à bœuf pour le crâne, élévateur de Langenbeck, l'anneau de fiancée de la mélancolie coiffait mes mains de sec. Il faisait jour de façon sage, de la manière dont je n'aime pas parler. Un pinceau gluant sur mon estomac caressait ma bile, de sinuosité au ventre lourd d'orage. Il vous aurait suffi de vous pencher un peu dessus pour lire votre malédiction. La vue du sang. J'allais au pas du Glaroma, l'anneau de fiancée mon cœur cogné, ternaire aux côtes, la pierre du crime monte. À gober en vain la lumière épaisse, aussi pudente que malin, j'avais soif de lait et de bleu mariage, et je commençais de glisser, d'avancer au contre-courant de votre joie en déferlant. Scélérat. Vous aviez les mains dans les poches, et votre cou rentrait pour offrir moins de prise au vent. Votre visage saillant était légèrement déformé par l'effort, tout votre corps raide et tendu paraissait en déséquilibre, et me bousculait méchamment, parce que qu'en vous croisant, je vous ralentis. Vous marchiez vite. Le bonheur, vous avez tous donné rendez-vous quelque part. Sur vos petits yeux ronds et fourbes de poulet, je découvris avec terreur des lentilles thérapeutiques, en plexiglas. Vous aviez les mains dans les poches, et votre cou rentrait pour offrir moins de prise au vent. Votre visage saillant était légèrement déformé par l'effort. Votre corps raidi et tendu paraissait en déséquilibre, et me bousculait méchamment,
parce que je vous ralentisse. Vous marchiez vite, le bonheur, vous avez tous donné rendez-vous quelque part. Sur vos petits yeux ronds et fourbes de poulet, je découvris avec terreur des lentilles thérapeutiques en plexiglas bleu qui filtraient, pour le repos de tous, le jour malade. Tête en grouille et je la porte, imitant les héros en fruits, avec mon corps à mes genoux et ma main droite à ma mécène. Je suis en mal de moi. Mon souffle fait jaillir les monstres au-delà des murs. Pendus les masques, massacres aux yeux émouvants, me contemple, j'admire les sentiments bien peints sur leurs bouches de bois verni. À leur cou, des carcasses bougent, car sous ces visages si frais, les flammes d'un bouge. Pour percer l'œil, ou microkératome. Spéculum vaginal, dit de Cusco, d'Avier, cisaille asternum de Brunner, ou les gauchers, compas pelvimètre et piège à amygdale, ouvre-bouche, rongeur à lame vertébrale, bougie égard ou bien dilaté l'utérus, écarteur de Buckley avec griffes pointues, à la suite des guerres. Le cerveau est à peu près fonctionnel. Encore lui avec oui. son doigt sur les yeux, bon. Ouais. Il s'est fait tabasser en fait. Il a des fractures. Bah oui. Lumière épaisse, aussi plus dense que ma lymphe, j'avais soif de lait et de bleu mariel, et je commençais de glisser, d'avancer au contre-courant de votre joie en déferlante. Scélérat. Vous aviez les mains dans les poches, et votre cou rentrait pour offrir moins de prise au vent. Votre visage naissaillant était légèrement déformé par l'effort. Votre corps raide et tendu paraissait en déséquilibre, et me bousculait méchamment, parce que quand vous croisant, je vous ralentissais. Vous marchiez vite. Le bonheur, vous avez tous donné rendez-vous quelque part. Sous vos petits yeux ronds et fourbes de poulet, je découvris avec terreur des lentilles thérapeutiques, en plexiglas. Vous aviez les mains dans les poches, et votre cou rentrait pour offrir moins de prise au vent. Votre visage désaillant était légèrement déformé par l'effort. Tout votre corps raidi et tendu paraissait en déséquilibre, et me bousculait méchamment, parce que je vous ralentissais. Vous marchiez vite, le bonheur, vous avez tous donné rendez-vous quelque part. Puis ce n'est pas que c'est pour buter non plus. Ma salive est un argos immense. 100 000 lieux sont toujours braqués sur mon dedans, et mes pensées, à leur lumière, marchent en rangs étroits jusqu'à l'accusateur. Elles sont ventues une par une, le cou rentré comme s'envole, les oiseaux vers les guillotines, la honte est dans leurs pansements. Elles sont des soldats qui marquent la cadence, des joues émaciées et des sièges trop longs. Leur combat n'est évidemment... je n'ai pas donné à dire une pièce sur Betty Short et sur les mutilations que subit Betty Short, qui est le dahlia noir. Oui. Donc... Oui, je sais que tu as écrit une pièce de théâtre. J'ai écrit plusieurs pièces de théâtre. Plusieurs. Mais il y en a qui sont du divertissement pur et il y en a qui sont un peu plus littéraires. Et la pièce sur Betty Short est un peu plus littéraire. Et je reviens longuement sur les mutilations qu'on lui fait subir, les ouvertures, le destin de ses organes qui lui est sorti du corps, etc. Et la souffrance infligée. Étrier de Kirchner, modèle américain.
chasse-greffon, tire-fibrome de doyen, adénotome de la fourche, écotostome, trocar pour percer l'œil, microkératon, spéculum vaginal de Cusco, Davier, cisaille asternum de Brunner, pour les gauchers, compas pelvimètre et piège à amygdale, et là, c'est vraiment ça, d'imaginer la survie et un héroïsme réel de continuer à vivre avec ça. Enfin, aujourd'hui, on n'envisagerait même pas, je pense. Sur le tissu fourbe de poulet, je découvris avec terreur des lentilles thérapeutiques en plexiglas bleu qui filtraient pour le repos de tous, le jour malade.